Ирыстойнаг бархионтӕн фӕзынд хорз фадат ӕмӕ дзы спайда кӕндзысты. Апрелы мӕй Дагестаны арӕзт уыдзӕн Европӕйы турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Бархи кусджытӕ арӕзт уыдзысты уырдӕм дыууӕ къуыримӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕсивӕдимӕ фембӕлды рӕстӕг Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы ерыстӕм ацӕудзӕн 16 адӕймаджы. Дыууӕ къуырийы фӕсивӕд ӕххӕст кӕндзысты алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд азы февралы мӕй Уӕрӕсейы спорты федераци Дагестаны хъӕппӕрисмӕ йе ргом кӕй аздӕхта, уый. Бӕрзонд ӕмвӕзады ерыстӕ Дагестаны кӕй уыдзысты, уый уыд тынг ахсджиаг ӕппӕт Цӕгат Кавказӕн дӕр. Ахӕм турнир нӕ бӕстӕйы цыд дыууӕ хатты, 1976 азы Ленинграды ӕмӕ 2006 азы Мӕскуыйы. Спортивон мадзал райдайдзӕн дыууын дыккӕгӕм апрелы ӕмӕ адӕргъвӕтин уыдзӕн фӕндзӕм маймӕ. Спорты бархионтӕ Дагестаны хъуамӕ банкъарой, ам цы атмосферӕ ис, цӕмӕй ӕмбарой, спорт Цӕгат Кавказы куыд уарзынц, уый. Ерысты базонгӕ уыдзысты ма ныхас кӕндзысты зындгонд спортсментимӕ. Мадзалы фӕрцы сын фӕзындзӕн ног гӕнӕнтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕм цӕуын хъӕуы.